Bill o'r top o'r line, Jenkins. Reed. Mynd ein lan yn ôl, mae'n byrchu'r allanol, mae'n drwodd. Mae'r tymor ffordd yn diallan. Paul Davies yn siol cyrraedd. Cais cyntaf, Bowlen. Yn dod i'r cefnwr, Paul Davies. David Taylor yn plynio drosodd. Mae Bill yn rhywun. O, cymle gan i'w astraffig ar hawli. Jenks yn hapus â hwnna. Oedd eisiau hefyd. Dyna hi ddiwedd y gêm. Clwb rygbi yn dathlu. Dyna hi, Cwmp Rygbi, enillwyr y Bowlen Swalec yn 2014.